incroyable à vous conter. La semaine dernière, au marché, j'ai trouvé une chose. Une chose. Une chose. Elle me fit un compliment. Comment? Oh, ma coiffe! Mais oui, merci! Une chose mignonne. Sensible. Adorable. Oh oui, c'était une petite chose. Adorable, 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 je vous dis, une toute petite chose adorable. Oh oui, tellement adorable. Basta cretino, dobbiamo fare lo spettacolo, te l'ho detto. Comment? Oh, ceci? Mais oui, bien sûr. J'eus une idée. Une idée incroyable. Une idée fantastique. Une idée unique. Une idée de génie. Une idée remarquable. Moi, ici présente, je l'ai nourri. Je l'ai éduqué. Je l'ai sauvé. Viens. Viens, mon petit. Viens, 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 viens avec moi. Suis-moi, viens, mon petit. Et voilà. Ma trouvaille.
Bravo. Ma trouvaille. Tout va bien. Tout va très bien. Ma trouvaille. Moi, ici présente, je l'ai trouvé, je l'ai éduqué, je l'ai sauvé. Basta. Che schifo. Oh mio Dio. Je t'aime. Oui. Oh. Ok. Et maintenant, sans plus tarder, pour votre plus grand plaisir, demoiselles et dames, basta! Mio Dio, cretino! Un poème composé par l'une, c'est moi. Et interprété par l'autre. L'autre, c'est moi. Basta. Dobbiamo fare la poesia. Le poème.
le percher tenait dans sa coiffe un raisin. Non, c'est pas ça, non. Non, c'est pas ça. Maître Renard, tout comme moi, affamé, lutin d'à peu près, de lutin d'à peu près, de lutin d'à peu près, de lutin, oui, ce lutin, oui. Hey ho, on mange des boutons. Basta! Lutin à peu près, ce langage. Bon, bonjour, Madame la Corbeille, que vous êtes jolie, que vous me semblez vieille. Plaît-il? Que vous êtes jolie, que vous me semblez vieille. Vieille? Moi? Moi? Moi vieille? Moi? Moi vieille? Moi, mais moi vieille? Moi vieille? Moi vieille? Ah! Moi vieille? Oh non! Moi vieille! Moi, vieille. Moi, vieille. Moi, vieille. Vieille. Moi. Toi. Oh non, moi. Non, toi. Non, moi. Non, toi. Non, moi, non, toi, non, moi, non, toi, non, moi, non, toi. Non, toi. Oh oui, toi. Oh oui. Attends. Je t'aime. Poème! Oh. Ah, vieille dame, spectre sans âme, couronné de raisins, vos cheveux secs comme du foin. Votre nez s'étire interminable entre vos yeux abominables. Votre tenue, bon marché ne brille que lorsqu'on a le dos tourné. Vieille dame, sans oublier le plus affreux, votre parfum peu ordinaire qui empoisonne les malheureux comme des petits poissons dans l'air. Bueno.
Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre corsage, vous êtes la plus vieille des plus vieilles des plus vieilles. Oh, oh, la vieille, la belle dame est revenue. Jolie, au goût du jour. Un dernier cri. Oui, dernier cri. C'est vrai, je suis à la mode, comme on dit, tendance. J'ai eu de la belle visite samedi dernier. Mon cousin de Genève, Barthélemy, fils d'Aliénor et descendant de la lignée des Cunibert. Celui-là, il m'a apporté une étoffe luxuriante, je vous dis. Elle était signée Italia Prima Qualità. Admirez cet accoutrement. Une soie provenant de Florence. Une coupe parfaitement ajustée avec des ornements de fil d'or. Remarquez la scintillance dans les ourlets et la frisette audacieuse qui transforme chaque pas en phrasé de ballet. Observez la vie de la matière, le chatoiement de la soie qui sourit à la vie. Vous déambulez dans les halles avec témérité et un soupçon de nonchalance. Imaginez l'extase, le sentiment de magnitude s'emparer de vous lorsque tous les regards se tournent. Votre tunique fait de vous un être d'exception. Ça brille, ça en jette, c'est frais, c'est divin, c'est coquin, c'est riche, c'est appétissant, comme cette coiffe ornée de raisins biologiques fraîchement cueillis. Ornée de raisins biologiques, ornée de raisins biologiques, fraîchement cueillis. Des raisins. Oh, des raisins. Des raisins. Oh. Oh. J'aurais pas un petit raisin? Un petit raisin? Un petit bout de saucisson? Un petit trognon de fruits? Un petit bout de pain? Oui. J'aurais pas un petit bout de pain? Oui. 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 L'une et l'autre, que de le pain. L'une et l'autre feront que le vin. L'une et l'autre me remercient les saints. L'une et l'autre monteront à leur fin. One, two, three, four. L'une veut briller. L'autre veut manger. 5, 6, 7, 8, l'une veut briller. L'autre veut manger. L'una brilla, l'altra mangia. 5, 6, 7, 8. L'une, elle est ambitieuse, l'autre est plutôt maligne. L'une se croit vertueuse, l'autre clandestine. Bon. Non. Pour ces victuailles, mon cher public, je vous prie d'accepter mes plus sincères et cordiaux remerciements les plus respectueux. Grâce à votre générosité, nous allons pouvoir manger pendant plusieurs semaines. Vous méritez bien un petit air de flûte.
Un après-midi au bord de l'eau, j'ai la panse bien remplie. Ah ça, voyons, voyons, voyons voir, je vois, oh, des sangliers bien dodus. Oh, je vois, oh, des petits enfants appétissants. Oh, je vois, oh, serait-ce un pic? Non, c'est un cap. Non, c'est une péninsule. La musica! Dobbiamo suonare la musica! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! E basta! Cretino! La musica! Ça vous a plu? Oui! Oui, c'est le tube de l'année! Je l'ai composé par un bel après-midi d'été. Je me promenais au bord de l'eau avec mon adorable cousin Barthélemy. Nous avions tout mis en place pour tourner une vidéo TikTok. Soudain, un oiseau se posa sur une branche. Je m'appelle Mireille la Corneille. J'adore faire des tartes aux groseilles. Mais moi, Mireille la Corneille, je suis déchue, j'ai tout perdu. J'ai perdu mes dents, mes enfants, mon mari, ma raison, mes goûts, mes hiboux, mes genoux. J'ai même perdu mon beau Aliénor. Mon cheval, fils de descendant de l'Italie, de la lignée de Cunégonde. Un, deux, trois. Un, deux, trois.
Un, deux, oui. Poème numéro 2. Je l'ai composé hier soir. Elle dit oui à ce qu'elle aime. Et elle dit non avec sa tête. Mais elle dit oui avec son cœur. Elle dit non au professeur. Soudain, un fou rire lui prend. Quand soudain, et malgré les menaces du maître, et malgré les huées des enfants prodiges, sur le tableau noir du malheur, elle dessine le visage du bonheur. Poème numéro 2. Oh, non, pas belle. Non, c'est raté, c'était nul. Oh là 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 là. Oh, mozzarella, cappuccino, tiramisu. C'est pas ça la poésie. Eh ben, tu sais quoi? Eh ben, tiens la poésie. Oh oui, tiens la poésie. Tiens la poésie. Tiens. Mais la poésie, c'est quoi? Moi, pour moi, une poésie, c'est une chanson sans rythme. Ouais, la poésie, c'est comme un regard, une façon de voir le monde, notre environnement, mais d'une façon un peu plus sensible, plus imagée. Et peut-être une forme de sublimation aussi du réel. Ma per me la poesia è quando ci sono più parole che hanno lo stesso significato insieme e che danno una nuova interpretazione del mondo. Je dirais que c'est ça la poésie. Je dirais que c'est une respiration, un coup de vent, un moment, peut-être une pause aussi. Finalement, c'est difficile à définir, ce serait une parenthèse, une pause, des émotions et un rythme. Il faut qu'il y ait des rimes, il faut que ce soit un alexandrin ou juste un message et quelques mots qui viennent du cœur, sans forcément vouloir chercher à les comprendre, sans forcément vouloir chercher à émouvoir. Juste quelque chose d'intime. Pour moi, la poésie, c'est quand plusieurs personnes se rencontrent et quelqu'un écrit des mots et les phrases et les mots qu'il utilise ont plusieurs significations et donc quand tu es en train de la lire, ça donne différentes perspectives en même temps. C'est quelque chose qu'on peut pas décrire avec des phrases ordinaires, des phrases du quotidien. Je vois la poésie dans la lumière, dans tout ce qui est beau, au sens large. C'est quelque chose qui me touche et c'est doux, ça fait du bien, ça réchauffe le cœur, mais on ne sait pas forcément expliquer pourquoi. Ouais, la poésie, ça se trouve partout, dans la nature, dans les humains, dans les souvenirs, beaucoup dans les rêves aussi. Des fois, ça dure longtemps. Des fois, ça dure pas longtemps. Des fois, c'est vraiment une demi-seconde ou 2 secondes. Des fois, c'est le temps d'être avec une personne. La poésie, ça peut être un bout de lumière qui reflète sur un mur. Puis là, ça te fait penser à un moment de ton enfance.
Ça peut être aussi la rencontre de quelqu'un, une rencontre très sporadique. Ouais, c'est plein d'affaires, la poésie. C'est comme le grand tout. La poésie, c'est une danse. Merci, merci, merci. La poésie, c'est une musique. La poésie, c'est une image. Vino, per favore, nella tavola. Andiamo. Questo vino, ricco e profondo, arriva direttamente dalla Sicilia. È caldo come la terra generosa da cui proviene. Perfetto per una bella serata d'estate. Grazie, grazie. Salute, salute.
poésie, elle est partout où on veut bien la voir. Si, ça sert à quoi? Ça sert à quoi la poésie? Ça sert à quoi la poésie? Vous savez, vous? Ça sert à quoi? Ça sert à quoi la poésie? Rafraîchir le cœur. Ça sert à rien. Rafraîchir le cœur. Oh. Quoi d'autre? Enjoliver la vie. Enjoliver la vie. Oui, enjoliver la vie. Oh, oui. Et encore. Ça sert à quoi la poésie? Douceur. La douceur. La douceur. Comment? Apporter la douceur. Apporter la douceur. Oh. La douceur. La douceur. Faire danser l'eau qui coule. La poésie. Elle est belle. Oh, mamie. C'est toi? Oh. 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 Qui aime se risque à suivre l'oiseau né dans la poussière. La parole est affriolante et les yeux cachent leur miracle. Oh. Viendrais-tu passer ta main dans l'orifice des heures, galvauder la peur, meugler ta face à contre-vent? Papillon, voltige dans un monde sans espoir. Je suis verticale, mais je voudrais être horizontale. Je ne suis pas un arbre dont les racines en terre absorbent des minéraux et l'amour maternel, pour qu'à chaque mars, je brille de toutes mes feuilles. Je ne suis pas non plus la beauté d'un massif, suscitant des hauts et des écrimés de fleurs vives, ignorant que bientôt je perdrai mes pétales. Comparé à moi, un arbre est immortel. Et une fleur, assez petite, mais plus saisissante. Et il me manque la longévité de l'un, l'audace de l'autre. Ce soir, dans la lumière infinitésimale des étoiles, les arbres et les fleurs ont répandu leur fraîche odeur. Je marche parmi eux, mais aucun d'eux n'y prête attention. Parfois, je pense que lorsque je suis endormie, je dois leur ressembler à la perfection.